مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد سات رايتينج. راح نحل IvyGlobal تيست الثالث. طبعا راح يكون الفيديو على نصين. أول نص أول 22 سؤال، وتاني نص الباقي. السبب إنه ما يكون الفيديو كتير طويل. وخلونا فورا نبلش بدون إطالة. أول سؤال: Many young animal lovers dream of becoming the veterinarian. طيب، عم بحكي هو عن animal lovers، محبين الحيوانات، بدهم يكونوا أطباء، مو طبيب واحد. فهو بنشوف انه هون مفرد، وبي مفرد، ودي مفرد، وسي بس جمع. فنحن السبجكت عنا جمع، فلازم يعني هن ايش بدهم يصيروا؟ أطباء، مو طبيب واحد، صح؟ فالجواب سي. السؤال الثاني: veterinarians are medical professionals, but their work differs in many ways from that of doctors who treat human patients. Perhaps most obviously فاصلة veterinarians animal patients، المرضى الحيوانات اللي هن للveterinarians للأطباء البيطريين unlike الناس. فنحن عم نحكي انه الانيمال patients unlike humans are unable to describe. فنحن ما بدنا هون possessive apostrophe، لسنا بحاجة، ولا be those of humans، ايش العلاقة؟ نحن بس بدنا جمع، انه عم نقول انه الحيوانات من مثل الناس او البشر يعني. فدي اس تبعت الجمع وخلاص. are unable to describe their symptoms. الحيوانات لا يستطيعون ان يشرحوا اعراضهم. فراغ، اعتبرهم في فراغ. Veterinarians must learn how to identify illnesses based solely on objective medical science. فالأطباء البيطريين لازم يعرفوا يحددوا المرض بناء على انه الساينز، انه هو ايش في، ايش طالع عليه، طفح جلدي كذا. الكلمة المناسبة هي as a result، مما يؤدي الى انه الحيوانات لا تستطيع ان تشرح، ما يؤدي الى انه الاطباء البيطريين لازم هن يفهموا. فالجواب A. B. additionally إضافة إلى، نحن ما حكينا شيء مشان نضيف عليه. regardless كمان ما له علاقة. نحن ما عم نعمل contradiction هون. it would seem that لا، بعيدة جدا. 4. which of the following changes would most improve the focus of the passage؟ في تنتين move وتنتين delete. طيب تعالوا نكمل من هون. They rely on careful observations of their patients' bodies and behaviors in order to determine what is wrong. However, some parrots are actually capable of limited speech. نحن عم نحكي شلون انه الاطباء البيطريين بيفهموا المرض من الرؤية. فنحن عم نحكي الباسج تبعنا كله عن الاطباء البيطريين. هم فجأة بقول لك ولكن بعض الببغاءات تستطيع ان تتكلم. نحن ايش بدنا بالببغاءات ان هي تستطيع ان تتكلم؟ اوكي، نحن فهمنا انه هون ورا قايل انه هن unable to describe their symptoms، بس هذا مو موضوعنا. موضوعنا انه شلون الفيتريناريانز عندهم هالسكيلز. فالجواب هو دي delete sentence 5. سؤال خامس: some small animal veterinarians treat many different species of animals. طيب، هي independent clause. whereas ما بعرف كتير اراها. المهم انه جاي بعدها dependent clause. dependent clause هون حطت period كاملة ناهيك طبعا عن الفاصلة هون، وبأي كمان حيطلق لك فول ستوب. فأي ودي غلط. سي ما بتحسن تفصل بين independent و dependent في كولون مع ورث. فسي كمان غلط، جواب بي. السؤال السادس: based on the graph which of the following changes would complete the sentence with the most accurate information؟ تعالوا نشوف عن هو ايش عم بحكي. veterinarians that focus on treating pets or بين قوسين companion animals are the most common. هنو طبعا. طيب شقد 75%؟ حلو. تعالوا نشوف ايش عم بحكي. making up half 50%؟ لا، اي غلط. making up 6% كمان لا. هلا ايش عم بحكي؟ making up 75% of the animals that veterinarians treat او of private practice veterinarians. لا طبعا، نحن عم نحكي عن private practice veterinarians. لا تخربطوا تحطوا الجواب سي. جواب دي. دايما تأكدوا عن هو عن ايش عم بحكي. 7. These specialists might work on farms to keep livestock healthy.
treat injured resources or even. حلو. diction. reassure بتجي بمعنى شخص يؤكد إلى شخص آخر. مثلا شخص عم بحكي للتاني بقول له I reassure you إنه الشغل راح يخلص اليوم. بس هون نحن عم نحكي عن الهيلث، فالجواب ليس A. ensure هو جواب صحيح. ensure يعني التأكد من، make sure of يعني، ensure مناسبة. assuage معناها تهدئة، وكلمة كتير بصراحة هيك يعني كتير غريبة كتير awkward حسيتها. advocate معناها تأييد أو مؤيدين، بقول لك the advocates of كذا، the advocates of كذا، المؤيدين لهالحكي. فما له علاقة دي، الجواب هو ذي. 8. which choice most effectively conveys the main topic of this paragraph. أول شي خلونا نشوف الباراجراف بعدين بنختار المين topic. نكمل. aspiring veterinarians generally begin their higher education by pursuing a bachelor's degree with a strong emphasis on biology فاصلة, chemistry فاصلة, anatomy فاصلة and other sciences. هون في فاصلة ناقصة، هون حاطط لي سيمي كولونات، هون حاطط لي كولون وبعدها حاطط لي فاصلة، فبي سي دي غلط، الجواب صحيح هو ايه. 10. The process of applying to veterinary college is very competitive. So you need to work. I think it's important to. هدول تنتين غيروا الستايل تبعيت الباسج كله. هو الباسج شلون سردي، هون فجأة عملوا كأني عم بيقص عليك، عملوا في صيغة المخاطب في A، وبي عملوا انه كأنه الكاتب عم بيقول رأيه، طبعا هو ما بيقول رأيه، هو بس عم بيعمل سرد. C they probably ought to أو aspiring veterinarians should. دي أزبط، نحن بنحكي عن aspiring veterinarians، ناهيك عن انه في C حاطط they، فبصير في ambiguity، عشان هيك C غلط ودي صح. طيب work hard in school to build a strong application. In veterinary college, students gain both classroom education and practical experience working with qualified veterinarians. حلو، خلص الباسج. تعالوا نشوف عفوا الباراجراف، تعالوا نشوف المين purpose أو المين topic. Veterinary medicine is an exceptionally difficult field to enter. خليه يعزي لأنه هو عم بقول إنه the process of applying is very competitive وصعب وكذا ومدري شو. خلونا نشوف بي. Most students with the skills to become veterinarians could also enter other medical professions. ما حكى هيك شباب. Aspiring veterinarians must complete a rigorous course of education and meet other qualifications before beginning their career. هي كمان كتير حلوة. Generally speaking, veterinarians must choose to specialize in one of these. لا. هلا أنا هي أحلى A ولا دي ولا C؟ هلا نحن من الباراجراف هذا فهمنا إني صعب. يعني فهمنا اني نوعا ما كومبتيتيف ومدري شو، بس انا بقول لك exceptionally difficult field to enter. نحن ابدا ما حكينا انه هو هل فعلا exceptionally difficult، هل هو اصعب من اي شيء اخر، ما حكينا. هو مثلا نحكي انه البروسيس صعب وطويل وريجورس كورس وعندك qualifications، عشان هيك سي هو الجواب الصحيح هون. 11. For those compassionate, hard-working individuals with the tenacity to complete the ominous process. طيب ominous معناها متشائم، مشؤوم، ما يزبط المتشائم مع البروسيس، اشتغل التشاؤم بالبروسيس الصعب. daunting هو الجواب الصحيح، معناها daunting شاق، بروسيس شاق وصعب. C forbidding الممنوع المانع لا. disconcerting معناها unsettling يعني الغير مريح. اوكي بي اصح، شاق، هو بروسيس شاق، عشان هيك الجواب هون هو بي. 12. Impressionism a general picture. The mid-80s were a time of upheaval in France. The country's new emperor Napoleon III took power in 1852, launched a massive reconstruction of Paris, and went to war with other European nations. This time of great political and social change also saw an artistic revolution. نقطة. The Impressionist movement, and in addition the Impressionist movement لا. Such as the Impressionist movement that لا. As the Impressionist movement arose to challenge the conventions of art. هي أحسن وحدة. but ليش but؟ يعني هون البت عامل لك إنه في
مثل contrast. احنا ما بنعمل contrast، احنا بس عم نقول لك this time of great political and social change also saw an artistic revolution aimed as the impressionist movement arose to challenge the conventions of art. C صحيحة. such as وadd وand in addition وبut لا يناسب السياق وغلط. 13 The academia was an institution that set strict rules for the subject matter and techniques that were deemed appropriate in painting. For most of the 19th century, it, he, one, they. it عم نحكي عن الأكاديمية، he, one وزي كلهم بروحوا فورا. 14 held that paintings should generally appear realistic with muted colors and carefully blended brush strokes. فراغ The Academia insisted that paintings generally be about Greek or Roman myths. طيب ايش عم بقول؟ بتقول it held that paintings should generally appear realistic. بعد عم بكمل عم بقول the academic insisted، يعني insisted هو اول شيء حكى انه الأكاديمية هيك بدها، بعده قال كمان الأكاديمية هيك بدها، فهو عم بكمل، فهو عم بقول moreover as a result ما دخل suddenly فجأة even so لا، هو بس عم بيعطي نقاط أخرى انه بدها هيك وبدها هيك وبدها هيك moreover in addition هيك. 15 in the 1860s and 1870s the Impressionists systematically broke these rules. فراغ produced bold new forms in paintings. ايش عملوا؟ and broke these rules and produced bold new forms in painting or but yet غلط فاد السياق. They preferred to paint subjects well outside the established bounds of history and mythology. Many Impressionist paintings sought instead to apprehend, imprison, grasp, capture. حلو، في كتير أسئلة diction. apprehend معناه أول شيء إنك تمسك مجرم. apprehend المعنى الثاني هو الاستيعاب والفهم، وما له علاقة إنك تمسك البيوتي، فأي غلط. imprison هو السجن، حبس شخص ما. grasp بتجي معنا حرفي أكتر، grasp يعني بشكل فيزيائي، إنه الصبي grasp السور الحديدي مشان ما يطب مثلا، مشان هيك سي غلط. capture ما بس بتجي معنا تحتل، capture يعني تاخد، capture يعني تمسك، مشان هيك دي هو هون الجواب الصحيح. 17 To make this paragraph most logical, sentence 2 should be placed. تعالوا نشوف sentence 2. For instance, Claude Monet, a foundational figure in the movement, created an atmospheric landscape painting. طيب كم بحكي. طيب تعالوا نشوف من أول. And in the 70s, the Impressionists broke the rules that produced bold new forms and paintings. They preferred to paint subjects well outside the established bounds of history and mythology, so to apprehend the beauty of fleeting moments of everyday life. Camille Pissarro, another well-known impressionist. أقول لك another well-known معناتها نحن في كلمة another معناتها نحن كنا حاكين عن شخص، هلا بقول لك واحد تاني هو كاميل بيسارو. معناها ال sentence 2 should be placed after sentence 4. أول شي حكينا عن كلود، بعدين حكينا عن كاميل، ودايما في هالنوع من الأسئلة بيكون في دليل. هون الدليل هو كان another. في أسئلة بيكون الدليل this method, this way. دايما بيكون في مثل tip off لازم تنتبه عليها وانت عم تقرأ. 18 The Impressionists developed new techniques of painting in order to accomplish their goals. They often applied wet paint onto other wet paint in thick layers with short strokes. In my opinion, thus applying wet paint to other wet paint كتير طول الجملة المحكية هون. This method, that handy trick. This method أول شيء in my opinion طبعا غلط يعني، وبي طبعا غلط. This method أو that handy trick هون مو كتير فورمال، وذات استخدم. خلاص فورا كمل، انت حكيت عن الميثود، كمل. This method created a distinctive style with vivid colors and blurred forms. Impressionist paintings thus did not look realistic on close inspection, but could often evoke, provoke, revoke. Yeah. Okay. revoke تيجي معنا مثلا شخص عنده license، عنده
على سبيل المثال رخصة حمل سلاح وهو عامل شي غلط، فالدولة بتعمل له ريفوك لللايسنس تبعته. بروفوك يعني استفزاز. هلا invoke و evoke معناه هون كتير متشابه. invoke بتجي معنى استحضار كذكريات. evoke بتجي معنى تأثرت بشكل عاطفي، يعني أثرتني. هون أنا بحكي evoke the emotional resonance of a scene. evoke يعني بتحرك emotion جواتك، أما invoke بتخليك تتذكر شيء من قبل. مشان هيك A ليس الجواب الصحيح، الجواب الصحيح هو B. هو سؤال بشع جدا بصراحة يعني. اوكي 20. For example, Monet's haystack series depicts a set of haystacks at different times of day and through changing seasons. حلو. For example فاصلة Monet's haystacks series هي كلها واحدة طبعا depicts ايش depicts a set of haystacks at different times of day and through changing seasons. هي independent clause. هلا ايش بقول؟ his repetition of the same subject matter highlights how effectively. كمان هي independent clause، عشان هيك لازم نفصله بسيميكولون او فول ستوب. ما في غير سي في السيميكولون، في اي في فاصله، هون في فاصله كمان، حاطط لي فاصله كمان بعد الهيز، وهون ما في شيء ابدا، فبصير في run on. سي 21. Many works by post-impressionist painters such as Vincent van Gogh and George Seurat are clearly inspired by impressionist techniques. Which choice inserted here 21 would most effectively introduce the main topic of the paragraph? اوكي هو ايش حكى؟ عم بقول many works by post-impressionist painters مثل فان كوغ وسيورت are clearly inspired by impressionist technique. هنن inspired بالتكنيكات البوست يعني اللي بعد الامبريشنست، هنن inspired by impressionist. تعالوا نشوف الخيارات. The impressionist revolution would influence art for years afterward. عملت influence للفن لبعد سنين قدام، فحاسس كأنه هي صح. Contemporary rivals of the impressionists rejected some aspect of their style. عم نحكي عن rejection ما rejection، هون ما بنحكي عن هيك شيء، عم نحكي بالعكس انهم حبوا. Few critics appreciated the impressionists. ما عم نحكي على الكريتكس نحن. There are still impressionist painters. لا جواب ايه. 22. Such famous canvases as Van Gogh's Starry Night and Stewart's Sunday Afternoon on the island of La Grande Jatte clearly build on the impressionists, the post-impressionists. هون أول شيء إيش حكى؟ عم بقول إنه هن inspired من الامبريشنست. بعد هون عم بعطيك الله مثال. Such famous canvases رسومات مثل فان جوغ's هي الستاري نايت وسيورت's سانداي، هذا كله اسم طبعا. clearly واضح build on مبنية على مين؟ the impressionists unique methods of painting to capture scenes in imaginative ways and captivate viewers. وهيك أصدقائي بنكون خلصنا أول 22 سؤال. الفيديو الجاي قادم قريبا بنكمل التست الثالث من IvyGlobal. أتمنى تكونوا استفدتوا، وإذا عندكم أي استفسارات أو أسئلة بتحسن تكتبوا لي تحت في التعليقات. شكرا كتير لمشاهدتكم، مع السلامة.